1969, premier pas de l'homme sur la Lune. 2005, Bosch lance Dimension 9, du jamais vu dans l'univers du lave-linge, pour tout laver de 1 à 9 kilos. Bandeau de commande orienté, porte très grande largeur et tambour incliné pour plus de confort. Entrez dans la nouvelle dimension. Dimension 9, c'est bien, c'est beau, c'est Bosch.